Ex qana' ex qaawa', chank xeril, ma sa sa' eech'ool, xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel b'ar wi' ok qe xtzolb'al wi' chik li qaatinob'aal, rilb'al chank ru natz'iib'amank ut xtzolb'al chank ru nayaab'asimank. Qak'ehaq b'i' qach'ool chi tzolok sa' komonil, ok qe chi aatinak chirix jun li ch'ina seeraq' xkawresimank cho'q eere. Li tz'i' wank xtramooj. Sa' jun len li kutan kiwank jun li tz'i' nawulak chiru tiwok sa' memil. Laj eechal re ki'ok xk'a'uxlankil, K'aru ta wi' tinb'aanu? K'aru tinb'aanu? Ab'an kinaq sa' xch'ool. Kixk'a'uxla, Aay, xinnaw k'aru tinb'aanu, chan. Tink'e jun li xtramooj lintz'i', tink'otob' chi xkux re xk'utb'esinkil chiruheb' li poyanam naq kaan ru li tz'i'. Li tz'i' ki'ok chi numtaak rik'in li xtramooj. Ut kikoho sa' jun li nimla ajsib'aal u chi xk'utb'esinkil, ut kixye, Maajun na'oksink re li yookin roksinkil laa'in, chan. Naq kiwulak sa' li ajsib'aal u, aran kixtaw jun seeb'seeb'il xan tz'i' ut kiyehe'k re, At tz'i', tu'uxk re. K'aru nankatnumtaak wi', at inlooy? Ah, ab'an ok we xyeeb'al aawe k'a'ut naq naq wank a'an chakux, chank re. Laa'in nakinnaw naq nank'ak'am chaq laatramooj moko re ta xjultikankil aachaab'ilal, re b'an xk'utb'esinkil naq taat jun li tz'i' nankatwok sa' memil, chu'uxk re. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in, li xnumtasinkil aawib' aajunes yal naxk'utb'esi xyib'al ru laak'a'uxl. Jun li ch'ina seeraq' xwulak sa' lee muheb'aal. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina seeraq' toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xk'eb'al chi wulak sa' lee junkab'al junaq chik li qak'anjel. B'antiox eere, choonume'q wan. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.